Россия президентин представителя Кирилл Дмитриев Вашингтоҥҥа Америкатааҕы администрация чилиэннэрин кытары көрүстэ. Спецбэрэстэбиитэл Дональд Трамп салалтата Москва этиитин истэр диэн иһитиннэрдэ. Олорон өйдөспөт буолуу син биир баар. Маны таһынан Америка уонна Москва сыһыаннарын алдьата да сытааччылар элбэхтэр. Манна даҕатан эттэххэ, Вашингтон бэйэтин ураты курдук санаммакка, бу орто дойдуга кини тэҥнээхтэрэ баалларын дьэ билинэр буолан эрэр. Украинаҕа уонна Палестинаҕа буола турар байыаннай-политическай кириисис сир төгүрүгүн көрдөрдө. Маныаха ааспыт үйэ икки бөдөҥ державалара Россия уонна Америка холбоһуктаах штаттара сүрүн оруоллаахтар. Бу Украина тула кэпсэтиигэ Иран, Израиль тиэмэлэрэ кытары ситимнээҕиттэн көстөр. Ол эрэн аан дойду политиката билигин үс муннук курдук көстөр. Маныаха биллэн турар Россия, Америка уонна Кытай муннукка тураллар. Ол эрэн бу тутулга төһө да таһынан турдаллар Индия, Европа, Турция эмиэ туспа оруоллаахтар. Кинилэр аһары кыттыһа иликтэр. Аан дойду бэлиитикэтэ билигин бу үс муннукка тэҥнээх. Ол эрэн бу дойдулар муннукка киирдэхтэринэ многополярнай аан дойду биир төгүрүмтэҕэ кубулуйуон сөп. Үтүө күнүнэн эһиги нэдиэлэ сүрүн түгэннэрин хомуйа тутар күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чаһыттан. Өлүөнэ эбэни туоруур күргэни тутуу салҕанар. Быйыл уҥа биэрэккэ түөрт тирэҕи туруоруохтара, хаҥас биэрэккэ үс тирэх сыбаайаларын бэлэмнииллэр. Үлэ хаамыытын уонна Саха сирин биир бөдөҥ тутуутун туһунан сиһилии. Күн сылааһыттан иитиллэр станциялар Кэбээйигэ, Усуйаанаҕа уонна Өймөкөөҥҥө баар буолуохтара. Хоту олоҕу-дьаһаҕы тупсарыы үлэтэ салҕанар. Орто Халымаҕа хаарбах дьиэттэн көһөрүү тосхолунан былырыын икки дьиэ үлэҕэ киирбит. Сандал саас НВК-ттан саҕаланар. Якутия 24 ханаал үлэһиттэрэ Томпо улууһугар үлэлээтилэр. Улуус сайдыытын уонна бу күҥҥэ тирээн турар кыһалҕалары аһаҕастык бүгүҥҥү биэриигэ. Сааскы ыһыыга бэлэм саҕаланна. Чааһынай оҕуруотчуттар рассадаларын таттарар түбүгэр сылдьаллар. Кыһыҥҥы теплицалаах хаһаайкалары кытары Бүлүүтээҕи коллегаларбыт билистилэр. Манчаары оонньууларыгар диэри сүүһү кыайбат күн хаалла. Старт бэрилиннэ, 774 путевка онньонно. Саха киинэлэрин саҥа саҕаҕа. Спидстар экраҥҥа саҥа тахсаатын кытары икки күн иһигэр 5 миллион солкуобайы хомуйбута. Онтон муус устар 17 күнүгэр киинэ театрдарыгар тахсыахтаах Диадорова «Итэҕэй, эрэн, кыай» диэн киинэни бастакыннан Москва олохтоохторо дуоһуйа көрдүлэр. Киин сиргэ саха саҥа киинэтин хайдах ылыннылар? Бу күннэргэ правительство председателэ Кирилл Бычков Өлүөнэ өрүһү туоруур муоста тутуутун бэрэбиэркэлээтэ. Эргэ Табаҕаҕа өттүттэн түөрт тирэх 71 атаҕын туруордулар. Манна барыта 100 анал атах туруохтаах. Биир тирэх ууга турар буолан үлэ күһүн ыытыллыаҕа. Бэр сотору кэминэн үлэ эбэ уҥа өттүгэр саҕаланыахтаах. Манна бетон собуота үлэлиэхтээх 120 каркастары бэлэмниэхтэрэ. Тамма үрэх сүнньүн уларытыы салҕанар, үлэ тоҕуһун бырыһыана бүппүт. Өлүөнэ өрүс муостатын тутууга билигин 105 киһи түбүгүрэр, 55 араас техника үлэлиир. Летом с июня будут начаты уже установки свай под все четыре опоры. Три буровые машины будут работать, поэтому мы рассчитываем, что к концу лета, к первым числам сентября, уже у нас все сваи будут установлены, будут устанавливаться после этого опоры. То есть мы к концу года увидим здесь четыре опоры и, как я еще раз сказал, уже подготовка под опоры русловой части. Работы ведутся активно. Тутуу балаһааккатыгар Тюмень куораттан өрүскэ барыахтаах үлэҕэ анаан ууну аһардыбат чааннары оҥорууга күннэтэ тимирдэри тиэрдии салҕанар. Бүгүн барыта түөрт аҥаар тыһыынча туонна тимир кэллэ. Кофердам диэн ааттанар тутууну судургутук быһаардахха, бу өрүс сүнньүгэр сүрүн тирэхтэри оҥорорго уута суох миэстэни таһаарыы буолар. Ол эбэтэр чаан курдугу тутаннар бу иһигэр үлэ барыахтаах. Үлэ атырдьах ыйыгар ыытыллыаҕа. Это предусматривает какая-то ограждающая конструкция, которая обладает плавучестью. Вот. Эта конструкция собирается на берегу диаметром, значит, высотой 17 метров, диаметром, точнее, размерами в плане 23 на 38 метров. Вот. Она собирается на береговой части и в последующем спускается на воду. Вот. И уже наплавным монтажом происходит ее монтаж в русло и установка в проектное положение. Көрсүһүү кыттыылаахтара билигин халааны этэҥҥэ аһарыы диэн бэлиэтээтилэр. Өрүс ааһар кэмигэр бары техниканы куттала суох сиргэ таһаарыахтаахтар. Манна даҕатан эттэххэ, халаан кэмигэр муоста хайдах буолуой диэн Москватааҕы судаарыстыбаннай университет гидрология институтун кытары Өлүөнэ өрүс уулаах уонна муустаах кэмигэр чинчийиилэри ыыппыттара. Өрүс сүнньэ уларыйыан сөбүн математика уонна физика моделларын туһанан аахпыттара. Бу түмүгэр уҥа биэрэккэ икки аҥаар километр уһуннаах эстакадата тутун диэн сүбэлээбиттэрэ. Өлүөнэ өрүс кэтитэ уу түспүт кэмигэр икки аҥаар километр, сааскы халааҥҥа 7-9 километр буолар. Өрүс сүнньэ уу аҕыйаҕар 6-8 метрэ, кыһынын муус халыҥа икки аҥаар үс метрэҕэ тэҥнэһэр. Кыһынын температура манна 54 градус буолар, сайынын 38 градуһы куоһарар. Сэттэ бааллаах сир хамсааһынын тулуйар кыахтаах муоста тутуллар. Проект предусматривает противопаводковые мероприятия и конструкции площадок, которые на текущий момент отсыпаны. Они предусматривают укрепление площадок от размыва, от ледовой нагрузки. Уровень отсыпки площадок тоже предусматривает, что они с вероятностью 90% выше зоны подтопления. Вот. Но независимо от всего, техника в любом случае на период ледохода оттуда убирается, вот, проходит паводок, ледоход и возвращается. То есть площадки от размыва они защищены, и проектом эти все нагрузки предусмотрены. Өлүөнэ өрүһү туорааһын тутуутун бырайыактааһына аҕыс сыллар бүтүүлэриттэн оҥоһуллар. Биир кэмҥэ тоннель тутуохха сөп диэн быһаарыммыттара. Ол эрэн Россия наукаларын академията аан дойдутааҕы уонна олохтоох экспертэр чинчийиилэригэр олоҕуран, бары геологическай инженернэй үөрэтиини ыытан, тоннель тутуллара туһата суох диэн бигэргэппитэ. Түөрт сыл тухары араас бырайыактар көрүллүбүттэриттэн ордук табыгастааҕынан муоста ааттаммыта. Өлүөнэ күргэтэ үс муостаны тутар тардылыктаах буолуоҕа. Ортоку пилон уһуна 284 аҥаар метрэ, икки кытыыларынааҕы 194 аҥаар метрэлэр. Суол иккис категориялаах буолуоҕа. Ол аата сууккаҕа бу муостанан үс тыһыынчаттан уон тыһыынчаҕа диэри массыыналар сылдьыахтарын сөп. Муоста трассата Умнас федеральнай суолтан саҕаланар уонна Лена федеральнай суолга тахсан түмүктэнэр. Муоста Саха сирин суолун ситимин түөрт төгүл үрдэтиэҕэ. Билигин 22% буоллаҕына, 87 бырыһыаҥҥа тэҥнэниэҕэ. Хотугу таһаҕаһы таһыы ороскуотун 4 миллиардынан чэпчэтиэҕэ. Инвестиция сайдан түөрт аҥаар тыһыынча үлэ миэстэтэ тахсыаҕа, муоста Илин Сибиири уонна Уһук Илини ситимниэҕэ. Бу түмүгэр биэс федеральнай, үс регионнааҕы суоллар холбоһуохтара. Тимир суол, өрүс пуорда уонна аэропортар биир суол ситимигэр киириэхтэрэ. Муоста үлэҕэ киирдэҕинэ, Саха сирин киин оройуоннарыгар, онтон салгыы Магадаҥҥа диэри суол тыһыынча километрынан кылгаан биэриэҕэ. Күргэ туһунан ситэри кэпсээбиччэ, бу суол төлөбүрдээх буолар дуо диэн үгүс киһи мунчаарар буолуохтаах. Билиҥҥитэ 37 федеральнай сокуон 1.3 пуунугар олоҕурдахха, кыра кыамталаах массыыналар, мототранспорт уонна 2 метрэҕэ тиийэр бырысыаптаах массыыналар уһук хоту оройуоннарыгар босхо сылдьыахтаахтар. Онтон улахан уйуктаах таһаҕас таһар массыыналарга суол төлөбүрдээх буолуоҕа. Тарибы муоста үлэҕэ киирдэҕинэ быһыахтара. Саха норуотун улуу уола Гаврил Иосифович Чиряев бу күннэргэ төрөөбүтэ биир үйэлээх үбүлүөйүн Саха сирин общественноһа бэлиэтээтэ. Гаврил Чиряев биһиги республикабыт историятын биир бэлиэ личноһа буолар. Үлэлиир кэмнэригэр республика экономикатын индустриализациялааһыны киллэрбитэ. Саха сирин соҕуруу, арҕаа уонна киин районнарын тэрийиигэ манна үлэлиир улахан оҥорон таһаарар комплекстары сүрүннүүргэ сүрүн кылаатын киллэрбитэ. Айылҕа баайын сөпкө туһаныыга, тулалыыр эйгэни харыстааһыҥҥа күүскэ үлэлээбитэ. Республиканы сайыннарыыга уонна салайыыга кини үлэтэ партийнай үлэни кытары сэргэ научнай балысхан сайдыыны көдьүүстээхтик сайыннарыы холобура буолар. Гаврил Иосифович өҥөтүнэн 1905 сылтан 1980 сылга диэри Саха сирин промышленнай оҥорон таһаарытын пуондата аҕыс төгүл, ол иһигэр, ол иһигэр электроэнергетика 13 Уматык промышленноһа 23 төгүл, промышленнай тутуу материала сэттэ, чэпчэки промышленность алта төгүл улааппыта. Бу биһиэхэ Бүлүүгэ вот бүгүн эмиэ сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Итиэннэ улахан оһуохай буолуохтаах вот выставкалар билигин буола тураллар. Оттон сүрүн улахан тэрээһиммит мунньахпыт бу муус устар 18 сыылатыгар Ил Дархан кыттыылаах торжественнай мунньах вот саҥа музей дьиэтин арыллыыта игин буолуоҕа. Дойду президенэ Владимир Путин Саха сирэ төрүттэммитэ 400 сылын бэлиэтиир дьаһалга илии баттаата. Манна Арассыыйа субъектарын былааһа, олохтоох дьаһалталара бэлиэ күнү ыытыыга кыттыыны ылалларыгар сүбэлээтилэр. Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьев бу дьаһал дойду президенэ Саха сиригэр болҕомтотун уурарын, өйүүрүн бэлиэтээтэ. Онтон олохтоох үлэһит нэһилиэнньэ тэрилтэлэр урбаан көмөтүнэн Дьокуускай куорат стратегическай былаана ситиһиллиэхтээх, дьон-сэргэ олоҕун хаачыстыбата өссө тупсуохтаах. Ол туһугар күүстээх үлэһит. даҕаны барыахтаах диэн ыйаахха ыйыллар. Онтон Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьевы кытары көрүстэ. Өрүттэр киин куорат сайдыытын тула кэпсэттилэр. Куорат дьаһалтата иһитиннэрэринэн социальнай суолталаах 190 эбийиэктэн уопсайа 70 тыһыынча куб хаары тиэйэр былааннаахтар. Евгений Григорьев куорат инфраструктуратын сайдыытыгар социальнай эбийиэктэри тутууга итиэннэ олохтоохторго муниципальнай өҥө хаачыстыбатын үрдэтэр соруктаах үлэ хаамыытын билиһиннэрдэ. Маны таһынан өрүттэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни өйөөһүн туһунан кэпсэттилэр. Онтон дойду президенэ Владимир Путин муус устартан от ыйыгар ыытыллар суһал байыаннай сулууспаҕа ыҥырыыга 160 тыһыынча киһини ыҥырары соруйда. Ол курдук уон аҕыстартан отуттарыгар диэри саастаах Россия олохтоохторо саппааска сылдьыбат дьон ыҥырыллыахтара. Ааспыт сыл күһүҥҥү хампаанньатыгар 133 тыһыынча киһи барбыт. Онтон ааспыт сыл сааскы ыҥырыытыгар 105 тыһыынча киһи ыҥырыллыбыт. Санатар буоллахха, 2024 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн сокуоҥҥа уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол курдук армияҕа ыҥырыллааччы сааһа отутка диэри улааппыта. Уус Алдан улууһугар олоҕун Аҕа дойдуну көмүскүүргэ анаабыт Василий Данилов аатын үйэтитэллэр. Үгүс ыытыллар үлэлэртэн биирдэстэринэн Василий Данилов кэриэһигэр оскуола оҕолоругар байыаннай күрэх буолар. Тэрээһин чаҕылхай түгэннэрин биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Гвардия старшай сержана байыаннай идэни ымпыгар-чымпыгар диэри баһылаабыт сатабыллаах хамандыыр Василий Данилов 2022 сыллаахха өссө анал байыаннай дьайыы саҕаланарыгар мин тыылга хаалбаппын диэн дойдутун көмүскүү туруммута. Ити сыл хантараагы бүтэрэ түөрт күн хаалбытыгар сэтинньи уон биир күнүгэр сырдык тыына быстыбыта. Онтон ыла икки кыыһын тутан хаалбыт огдообото күүс ылынан, эрин аатын үйэтитиигэ күүстээхтик ылсыбыта. Улахан кыайыыларыттан биирдэстэрэ Василий Васильевич олорбут дьиэтин утары дойдутугар эргиллэн сынньана олорор диэн идиэйэлээх бааматынньыгын оҥотторбуттара буолар. Бастатан туран оттон бу мин кэргэним Василий туһунан кини оҕо эрдээҕинэтиттэн дьоннорун туһунан кини олоҕун, кини оҕо сааһын, доҕотторун туһунан, кини бэйэтин туһунан бу биһиги дьиэ кэргэммит туһунан маннык кинигэ таһаарбыппыт уонна специальнай дьайыыга хорсун быһыыларын туһунан «Я в тылу не останусь» диэн бэйэтин эппит тылларынан кинигэ таһаарбыппыт. Өссө биир Василий Данилов аатын үйэтитэр тэрээһининэн кини үөрэммит оскуолатыгар оҕолорго аналлаах байыаннай-спортивнай оонньуу буолар. Быйыл күрэх үһүс төгүлүн ыытыллар. Учууталлара Васяны олус истиҥник ахталлар. Хаам үчүгэй характера диэн кини наһаа маннык добрай этэ, элбэх табаарыстааҕа. Онон туохха волейболга, баскетболга үчүгэйдик оонньуура. Мин хаамай билигин ити санаатахпына кыра уолаттарга эҥин маннык оонньуу тэрийэ сатыыранаар. Маннык сүүрүүлээх, көтүүлээх диэбит курдук. Байыаннай оонньууга үһүс сылын дьүүллүүр сүбэ салайааччытынан Василийга олоҕун быыһаабытыгар махталлаах Николай Береславович үлэлиир. Манна турарбар эмиэ Вася махтанар. То этэргэ ити антилопаттан опорный пуун антилопа дии украинскай опорный пуун буолар. Онтон тахсыбыппытын кэннэ минометнай стрелга түбэспиппит. Онно мин баарбыппар эмиэ Васям барытын бириэмэтигэр эмиэ эвакуация бар диэн эвакуацияны ыыппыта. Барытын бирилэскилээн. Юнармеецтар хаамыыттан саҕалаан ыллыырга, үҥкүүлүүргэ барытыгар дэгиттэрдэр. Ол хас эмэ сыллаах дьарыктан тахсар. Мин буллаҕына көрүҥэ барытыгар кытта кыттар санаалаахпын. Тоҕо этэргин ол улаатан баран иһин барытыгар уже үөрэнэ сылдьар буолуом, барытын хатыыр буолуом. Үс көрүҥ кэннэ оҕолор кылгас сынньалаҥҥа бардылар. Бүгүҥҥү күрэхтэһии биир уустук көрүҥүнэн автомат ыһыытын-таҥыытын көрүҥэ буолар. Билигин оҕолор хааман бүттүлэр, салгыы эстафета бэрээдэгинэн өссө кинилэр сүүрэн тиийэннэр маат үрдүгэр сытан эрэн автоматтарын ыһаллар уонна таҥаллар. Калашников аптамаатын остуолга тутан туран ыһар ыарахан, оттон сытан эрэ тоҥолохторун араарбакка ыһары-таҥары ордук кыргыттар уустугурдаллар. Самай ыспытым 16 секунда ыспытым. Аты аны аһары ыксаатахпына илиим маннык утуйаалар, хайаалар, аһары ыксаатахпына маннык буккуллан хаалар. Маннык эрчиллэн оскуола оҕолоро орто сүһүөхтэн саҕалаан кынат анньынан үөрэххэ киириэхтэригэр диэри эт-хаан өттүнэн сайдаллар, Василий Данилов курдук Аҕа дойду туһугар сулууспалыырга бэлэмнээх буолаллар. Айал Молукотин Владимир Копырин күнтэн күн. Ытык аҕа көлүөнэ албан ааттаах суола биһиэхэ чахчы холобур буолар. Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылааҕа Наум Трифонович Слепцов быйыл кулун тутар аҕыс күнүгэр 101 сааһын туолан Мархаҕа олорор. Кыайыы күнүн көрсө үгэс курдук дуобакка, саахымакка республикатааҕы күрэхтэһиитин ыытар санаалаах. Уоттаах кыргыһыыны, өлөр-тиллэр хабыр хапсыһыыны курдат ааспыт Наум Слепцов олоҕо номоххо тэҥнээх. 101 саастаах аарма кырдьаҕас өрдөөҥүтэ буолбуту дьэҥкэтик өйдөөн, дьылыгар-күнүгэр тиийэ сиһилии сэһэргиир. Илиҥҥи сэриигэ баран 152 батальоҥҥа пулеметчигынан сылдьан Квантунскай армияны тоҕута сынньыспыта. 17 августа японецтар бэринэргэ күһэллибиттэрэ. Инньэнэн 410 тыһыынча пленнэйи Советскай Союзка конвойдаан аҕала аалсыбытым. Саалаахтан самныбатах саллаат дойдутугар биэни сыллар кэннэ эргиллэн оҕо аймаҕы улуу нуучча тылыгар математикаҕа уһуйбута. Горнайга, Томпоҕо, Аллайыахаҕа, Тааттаҕа, Чурапчыга учууталлаабыта, оскуола дириэктэрэ этэ. Билиигэ сирдээбит үөрэнээччилэриттэн профессор Россия үтүөлээх юриһа Макар Яковлев курдук ытыктанар дьон үүнэн-үрдээн тахсыбыттара. Өссө Наум Слепцов күүскэ көҕүлээн тыа сиригэр производственнай үөрэхтээһин тэнийбитэ. Чөркөөх оскуолатыгар үлэлии сылдьан производственнай үөрэхтээбэ буолан элбэх механизатордары тыа сиригэр үөрэтэн таһаарбытым. Холобур, Кирэс Хадьаа оскуолата Петр Матвеевич Соколовков герой аатынан оскуола буолара мен директорынан этим. Саамай уһуннук үлэлээбит сирим ол. Кырдьаҕас буойун эдэригэр хайыһардаан, уһуҥҥа сүүрэн, буулдьанан ытан, теннис оонньоон бастакы разряд нуорматын толорбута. Саахымакка, дуобакка спорт маастарыгар кандидат. 2010 сыллаахтан сытыы өй күрэхтэһиилэрин иилээн-саҕалаан тус бэйэтэ наҕараадалыыр. Алталаахтарыттан бу турнирга кыттан, сайдан, тупсан, оннооҕор Россия баран ситиһиилээхтик кыттыбыттарын истэн олус үөрэбин. Норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Наум Слепцовка Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэриллибитэ. Ытык киһи кэргэнинээн сэттэ оҕолонон, хос-хос-хос сиэнинэн Улуу Кыайыы бырааһынньыгын өрө көтөҕүллэн көрсөөрү күүтэр. Эх, дороги, пыль да туман, холода тревоги, да степной бурьян. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекурскай. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэриибитин салгыахпыт. Биэриини салгыыбын. Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускай куорат Звезднай түөлбэтин сайыннарыы туһунан мунньах тэрийдэ. Чуолаан түөлбэҕэ тутуу үлэтин былаанын билистэ. Итиэннэ кэккэ соругу туруорда. Аҕа баһылык үлэ былаана төһө да туолан иһэрин үрдүнэн, сорох бырайыактарга бытаарыы баарын бэлиэтээтэ. Чуолаан социальнай эбийиэктэр үлэҕэ киириилэрин тиэтэтэргэ соруйда. Ол иһигэр 2026 сылга киириэхтээх 990 миэстэлээх оскуоланы уонна уһуйааны тутууну ыксатары сорудахтаата. Муус устартан сэттэ сааһыгар диэри эбэтэр доруобуйатынан хааччахтаах оҕолоох дьиэ кэргэн эргэ дьиэни атыылаһарыгар алта бырыһыаннаах кредиты биэрии саҕаланар. Ипотекаҕа ылыллар дьиэ сүүрбэ сылтан бэттэх тутуллубут итиэннэ хаарбаҕынан ааҕыллыбат буолара ирдэнэр. Тустаах кредиты биирдэ эрэ ылар көҥүллэнэр. Күн сылааһыттан иитиллэр станциялар республика өссө үс Арктикатааҕы нэһилиэнньэлээх пууннарыгар Кэбээйи, Усуйаана уонна Өймөкөөн улуустарыгар баар буолуохтара. Күн бүгүн Сахаэнерго компания 32 станция үлэтин хааччыйар, онтон 2027 сылга эбии 43 станция үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Бэлиэтээн эттэххэ, тустаах эбийиэктэр кулун тутартан балаҕан ыйын бүтүүтүгэр диэри үлэлииллэр. Ааспыт сылга маннык станциялары туһанан 1593 тонна дизельнэй уматык кэмчилэммит. Сылга диэри өссө 43 объект үлэҕэ киириэхтээх. Ол иһигэр быйыл тыал күн энергиятынан барар источниктары туһанар үс объект тутуллан бүтүөхтээх. 2021-тэн 2024 сыл иһигэр энергосервиснай договордар чэрчилэринэн Үөһээ Дьааҥы улууһугар Табалаах бөһүөлэгэр уонна Верхоянск куоракка, ону таһынан Муома улууһун Хонуу, Улахан Чыыстай, Кулун Өлбүт, Чуумпу Кытыл, өссө Өлүөхүмэ, Өймөкөөн улуустарыгар автоматизированнай гибриднэй энергокомплекстар үлэҕэ киирбиттэрэ. Хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү тосхоло хоту улуустарга былааннаахтык олоххо киирэр. Холобур, Орто Халыма куоратыгар былырыын икки уопсай дьиэни туппуттара, быйыл эмиэ тутуу салҕанар. Орто Халыма куората сылтан сыл тупсаҕай көстүүлэнэн иһэр. Хоту куорат историятыгар аан бастаан 43 этээстээх икки дьиэни тып курдук оҥорон, 62 сырдык квартираҕа дьону олохтообуттар. Федеральнай тосхолунан үлэлэрин салҕаан, быйыл эмиэ икки таас уопсай дьиэни ситэриэхтэрэ. Тутааччы тэрилтэлэр матырыйаалларын хааччыммыттар. Сайын уунан төрдүнчэ контейнер кэлбитэ. Оро бу бас диэн тэрилтэ төрдүнчэ контейнер аҕалбыта, ону таһынан новая строительная компания эмиэ материалларын аҕалбыта уонна билигин бу зимнигинэн эмиэ цемент, полистирол эмиэ барыта эмиэ билигин кэлэ турар. Саҥа дьиэҕэ малааһыннаабыт дьонтон биирдэстэрэ Орто Халыма биир ытык киһитэ буолар. 11 саастаах эйэҕэс эбээ кэргэнинээн урут учаастакка олорбуттар. Онтон куоракка күһүн киирдэр даҕаны кырыа кыһын мас дьиэҕэ үйэ чиэппэрин устата тоҥон-хатан биэрбиттэр. Дьэ уонна сырдык квартираҕа быр-бааччы олохсуйан значоктары мунньар, сорох ардыгар иистэнэн ылар, сынньанар. Дьэ дьиэгэ кэлэммин күнү быһа утуйа сытабын мин. Хаһан санаатахпына утуйабын, санаатахпына турабын. Благоустроеннай барыта. Дьоннор ууларын диһэллэр үһү мин ууну бастаран иһэбин. Туоха итии-кутуу бойлердаах, туохтаах бааннайдаах, унитазтаах бар анараа дьиэбитигэр даже дьиэ таһыгар туалет да суох итиннэ путный туалет. Ол дьиэгэ 25 сыл устата олордубут. Хоту сиргэ дьон нус-хас олордун диэн үлэ салҕанар. Сахам сирэ 21 үйэҕэ хамсааһыҥҥа кыттыһан, эдэр үлэһиттэргэ уопсай дьиэни тутан саҕалаабыттар. Үп көһүннэр тиһэҕэр тиэрдиэхпит дэһэллэр. Ону тэҥэ федеральнай барылга киирэн Улуу Кыайыыга аналлаах түһүлгэни оҥорон, улахан бырааһынньыкка төбүрүөннээн мустуохтара. Проекка кыттаммыт, кыайаммыт, былырыын үлэбитин саҕалаабыппыт. 83 мөлүйүөннээх үлэни уонна бу быйыл Кыайыы күнүгэр үөрүүлээх арыллыыта буолуохтаах. Орто Халымаҕа 2029 сылга Олоҥхо ыһыаҕа ыһыллыаҕа. Үгүс ыалдьыты көрсөөрү куорат маастар-былаанын торумнаан, уулуссалары дэхсилиэхтэрэ, саҥа тутуулары дьэндитиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Александра Хабычарова, Дьокуускай. Республика бары хаһаайыстыбаларыгар уулаах ынахтан 23 бырыһыана төрөөтө. 15 тыһыынча ньирэй күн сирин көрдө. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһитиннэриитинэн билиҥҥи туругунан 157 тыһыынча тонна от, икки сыала 7 тыһыынча тонна сиилэс уонна биир оччо сенаж хаалбыт. Кыстык бүтүөр диэри бу тиийиэхтээх. 4,5 аҥаар тыһыынча сылгыны эбии аһатан эрэллэр. Сотору кэминэн ыһыыга бэлэмнэнии саҕаланыаҕа. Маныаха кэлиҥҥи кэмҥэ аһыҥа буулаан үүнүөххэ охсуулаах буолбута. Биир оройуоҥҥа оннооҕор биир квадратнай миэтэрэҕэ 412 аһыҥа баар диэн ааҕыллыбыта. Дьиҥэ, биэс да көрүҥ, бу элбэх диэн специалистар бэлиэтииллэр. Былырыын 2 тыһыынча гаа сири биэс улахан улууска Аммаҕа, Уус Алдаҥҥа, Тааттаҕа, Чурапчыга уонна Ньурбаҕа эмтээбиттэрэ. Минсельхоз иһитиннэрэринэн быйыл агродроннары туттуохтара. Бу көмөтүнэн пестицидтары бааһыналарга, ходуһаларга ыһыахтара. Аһыҥаны эмтээһини хаһаайыстыбалар бэйэлэрэ ыыталлар, олорон ороскуот аҕыс бырыһыанын тыа хаһаайыстыбатын министерствота боростуур. Сандал саас күлүм гынаатын кытта оҕуруотчуттар ыһыыларын кэмэ саҕаланан үлэлэрин үгэнэ түбүктээх күннэрэ үүннүлэр. Сиэмэ рассада атыыта, мэнэйдэһиитэ, булуута, талыыта, олордуута саҕаланна. Бүлүү улууһугар элбэх сибэкки арааһын олордор, оҕурсууттан, помидортан, арбузка тиийэ олордор кэрэ аҥардар олус элбэхтэр. Онтон үйэ сайдан кыһыннары теплиисэлээх хаһаайкалар сылын ахсын элбээн иһэллэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. 75 сааһа көрүктэммит Бүлүү куорат олохтооҕо Наталья Алексеева күннэтэ үүнээйилэрин бэрийэр. Кини билигин бу бытархай сиэмэни тылыннаран, оҕуруот аһын арааһын, сибэкки эгэлгэтин үүннэрии түбүгэр сылдьар. Самаан сайын үтүө күннэригэр кини тиэргэнин иһэ тобус-толору кэрэ көстүүлээх сибэккиннэн киэркэйэр. Аан маҥнайгы мин сүбэлиир сибэккибинэн шафран диэн. Шафран диэни элбэх киһи улаханнык билбэт этэ. Аха. Ол шафран буолла бу манна биһиэхэ бу ол үүнэн турар уонна бу үүнэн тураллар ити. Аха. Ити буоллаҕына эн киниэни үчүгэйдик көрдөххүнэ, хатта хас биирдии сибэкки билимин оһотон учуутал идэлээх буоламмын хас биирдии сибэккигэ туспа сыһыаннаһаҕын. Аха. Ол курдук ити мин шафраным уонча биэдэрэҕэ, эмилироманнай улахан биэдэрэҕэ, хас биирдии биэдэрэҕэ биирдии сибэкки үүнэр. Ол онтон кини 42 38 сибэккилэнэр сүрдээх улахан крупнай. Ол буоллана таһырдьаттан киллэрэн баран бу билигин ити көһүөхтэрэ сотору таһырдьаттан тиэргэҥҥэ киирдэххинэ ол сибэккилэр араҕас өҥнөөх сибэкки желтай сүрдээх улахан 70 сантиметр усталаах хойуу баҕайытык үүнэн турара көрүөххэ сүрдээҕин үчүгэй этэ. Бүлүү куорат олохтооҕо Мария оҕурсууттан, помидортан, перестэн ураты бу маннык улахан тыквалар олордор эбит. Онтон быйылгаттан кини иһиккэ олорор арбуз үүннэрэн саҕалаабыт. Мария кыһыннары үлэлиир 12 да аҕыс иэннээх улахан теплицалаах, онно оҕуруот аһын арааһын рассадата кичигирэспиттэр. Ону сэргэ фикус, гортензия, пуансеттия, роза, онтон да атын сибэккилэр үүнэн тураллар. Бэл диэтэр, Сочиттан олеандра, тууя диэн ураты сибэккилэр бааллар. Оҕуруот аһыгар как обычно барытын олордо сатыыбын. Дьон олордорун барытын олордобун. Бэйэбитигэр сөптөөҕү ылабыт. Арассаадатын үүннэрэн атыылыыбын. Ылааччы киһи ылар, хакастыыллар уонна ону ылаллар. Кэлин перец, оҕурсуу, кабачок, чэ барытын тыква эҥин. Дьэдьэннэри эҥин где-то февральтан эҥин олордобун. Киэһэ тахаммын бу манна киэһэ аайы тахаммын дьарыгырабын бэйэм. Мылдьаараммын. Үчүгэй киһи бэйэтигэр туһалаах холобура. Киэһэ кэлин тахаҥҥын бириэмэ атаараҕын, олордорго үчүгэй. Уонна петунияларбын олордобун. Эрдэ олордон бараммын череноктуубун, элбэтэбин. Сайыҥҥы сибэккилэр основном миэннэ туохтар комнатнайдар дьиэ сибэккилэрэ. Иһин арааһа элбэх быһыылаах бааллар. Урут эмиэ хаһан эрэ виноград ылыа диэки нам нам диэки талам олордо дьибитим. Кыра баатык астаммыт ону хатаабатаан быһыылаах. Туора вентилятордыыллар иһин ону мин сатаабаппын. Ото былырыын эмиэ ыламмын олордубутум. Пока иккис сыла. Ити курдук хаһаайкалар күннээҕи түбүктэрэ саҕаланна. Кинилэр оҕуруот аһын элбэх көрүҥүн олордон уһун кыһыҥҥа хаһааналлар, сибэкки арааһын үүннэрэн, тиэргэннэрин киэргэтэллэр, бэйэ дохуотун хаҥатталлар. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү, күнтэн күн. Кылгас кэмҥэ угуйукка тохтубут, онтон биэриибитин салгыахпыт. Эһиги нэдиэлэ түмүгүн түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэрибитин салгыыбыт. НВК-ҕа Сандал саас бырайыак иитинэн Якутия 24 ханаал үлэһиттэрэ буолан Томпо улуһугар үлэлээтибит. Икки күн иһигэр сонуннарга 30 араас сюжеттары, 16 биэриини уонна уонча сарсыардааҥы таһаарыга анаан сонуннары оҥордубут. Улуус Мэҥэ Алдан, Кириэс Халдьаайы, Сайдыы, Дьабарыкы Хайа, Теплый Ключ нэһилиэктэринэн тарҕаһан үлэлээтибит. Нежданка көмүһү хостуур сиргэ тиийэ сырыттыбыт. Түгэнинэн туһанан улуус баһылыгын Яков Иннокентьевич Степановы кытары Томпо улууһун сайдыытын сүрүн харгыстыыр хайысхалар кэпсэттибит. Яков Иннокентьевич үтүө күнүнэн биһиги Томпоҕо бу бүгүн иккис үлэбит күнэ хааланна. Онуттан мин биири бэлиэтээн көрдүм. Бу нэһили Томпо улууһа уопсайынан Саха сирин кыра модела диэххэ сөп сөп. Тоҕо дьэтэргэ манна промышленность да баар, тыа хаһаайыстыбата да баар. Аны туран тыа нэһилиэнньэлэрдээх да, аха, ньуччалыы бу олохсуйан олорор нэһилиэнньэлэр бааллар. Уопсай ахсаана 11 тыһыынча кэриҥэ киһи, уонна тэһэттэ нэһилиэк бар, уонна төрдөн икки араас омук олохсуйан олорор улууһа эбиккит. Эһиги улускут өссө ханнык хайысхаларын эн бэлиэтэҥ этэй? Үтүө күннэн хепке хам хепке билететигит. Биһиги улууспут элбэх дьон этэринэн ити бу кыра республика курдук. Биһи хантан промышленность баар, бу кэнники ыларга күүскэ хирбаайын хостуута эмиэ хайдыы бара турар. Тыа хаһаайыстыбатын бары көрүҥнэрэ бааллар. Биһи оҕуруот аһын табаны иитиитинэн, ынах сүөһүнү иитиинэн, сылгыны иитинэн барытынан биһиги дьарыктанабыт. Улуус саха эрин хорук тымыра болар була дии. Уол дөттүнэн, холобура бу эн эппит хайысхаларгынан даҕаны. Оннотто биир хаамы хүрүн хайдыгыт уонна бюджет олохтуур тэрилтэ бу чохостооһуна буолар буолуо. Оннотто мин билэрбинэн Дьыбарка хайата саха эрин тыытын нэһилиэктэрин барытын кэриэтэ хааччыйан олорор. Манна Якут уголь компания үлэлиир, онтон бу биһи билэрбитинэн Мечель компания иһигэр киирбит компания буолар, ону кинилэр кытары хайдах үлэ барарый? Онтон кырдьык биһиги хаамай кырдьаҕас бу промышленноһынан дьарыктанар тэрилтэбит биһиэхэ бу Дьабаркы хайаҕа баар чоҕу хостуур тэрилтэбит буолар. Хаамай үгэннээн үллиир кэмигэр бу миллионтан тахса тонна чох хостонор этэ. Билигин онтон ити объем лаппа кыччаан турар. Быйылгы былааннара холобура 290 тыһыынча тонна. Ол да буоллар бу Хахарин уонтан тахха улууһун билигин үрдүк хаачыстыбалаах чоҕунан хааччыйа олорор. Биһиэхэ бу бүтэһик сылларга бу 16 сылтан да ылан көрө буллахпытына улахан эмиэ бу недропользователь үлэтин хаалаабыта Полиметалл диэн компания. Аны бу билигин бюджекка ким элбэх хаччы киллэрэр диир буоллахпытына, бу Полиметалл компания хитан турар билигин. Ону тэҥэ биһиэхэ ООО «Гипромайнинг» диэн тэрилтэ үлэлиир. Билэрин курдук бу промышленность баар иһигэр любой бу уровень бюджета хаччы киирэр. Бу бөһүөлэктэн хаҕалаан оройуон бюджетыгар уонна бу республика дойдубут туһугар. Эти эппитин курдук бу улуус сайдыытыгар бу маннык тэрилтэлэр төһүү күүс буолаллар. Мин геологическай справканы көрдөхпүнэ эһиги улуускутугар уонтан таха сиртэн хостонор баай бар диэн. Онон бу үксүтүн кэриэтэ билигин үөрэтиллэн, чинчиллэн турар була диэн. Онон хири тыыры уонна бу олохтоох нэһилиэнньэ хирегин бу промышленный компанияларга тиксэн хаалар түгэнигэр этнологическай экспертизаҕа да буолун туох үлэлэри ыттыгытый? Бу Тополиныга биһиэхэ аҕыйах ахсааннаах дорностор олаллар, эбэннэр. Хүрүн дьарыктара таба иитиитэ урут-уруккуттан бу үһүбөтөҕү сылга Агилки диэн месторождениеҕа бу вольфрам медь хостонор месторождениетыгар эмиэ биир обогатительный комбинат тутуллуохтаах. Билэрин курдук бу аҕыйах санаах норуоттар олорор сирдэригэр биһиэхэ бу республикатааҕы коммутилиир бу этнологическай экспертиза хайаан да барыахтаах. Итини биһиги бу полиметалл компанияны кытта эмиэ күүскэ үлэлиибит. Биһиги бу Сирбай остоочулар тэрилтэлэрбитин кытта улуус социально-экономическай хөбүлэҥнэри түһэрсиппит. 16 сылтан холоро бу полиметалл, геопроманин курдук улахан компаниялары кытта. Ол соглашениелар хөбүлэҥнэр үнүҥү биһиэхэ Сыл ахсын араас хайысхаларга үп-харчы көрүллэр. Холобура ити билетэн этиэхпин баарым бу полиметалл компанияны холобура дии. Кинилэр бэйэлэрэ бу биһитини кытта холобура бу хас да сыл конкурс тэрийэбит. Бу, бу, бу конкурстарга, конкурска биһиги любой киһибит, любой тэрилтэбит, любой общественная организация бэйэлэрин проекттарын кэлэн көмүскүөхтэрин сөп. Хастаан онно направлениелаах. Бу өрөмүөҥҥэ хаччылыахтарын сөп. Тугу эрэ толору бу озеленение өттүгэр хаччылыахтарын сөп, спорт өйөбүлүгэр хаччылыахтарын сөп. Уопсайа биһиэхэ иннэ алта направление бар. Онон кыттаннар бу дьоннор тэрилтэлэр хаччылалар. Оттон олохтоох нэһилиэнньэни үлэнэн хааччыйыга уонна бу промышленнай компанияларга сыһыарыыга туох үлэни ыытаҕытый? Манна эмиэ бу биһиэхэ үлэлиир компаниялары кэпсиир булаххына олох адьас бэйэлэрин интэриэстээхтэр. Бу олохтоох дьон үлэлииллэригэр Холобура, это биһиэхэ олохтоох горно-геологический техникум диэн баар дии. Эмиэ это бу промышленниктарбытын кытта биһиги сөбүлэҥ түһэрсэммит, бу техникуму кытта сөбүлэҥ түһэрсэммит, мана анал курстары тэрийэммит, кинилэргэ наадалаах бу специальностары билэн бу фабрика аһыллыытыгар, олор Нежданка кинигэр обогатитель диэн баар, флотатор диэн баар. Ол онно биһиги манна үлэтэ суох ыччаттарбытын эбэтэр специальностарын уларытыахтарын баҕара дьоннорбутун ыҥыраммыт үөрэтэрбиппит биһиги. Ол дьоннорбут онтон билигин элбэх киһи үлэлиир билигин туохха. Холобура де Тополинай тунлар көрөр булахпытына биһиэхэ онтон эпидем курдук икки жыл буолла киирбиттэрэ сөп. Тополинай территориятыгар манна биһиэхэ Верхоянскайга Верхоянскай уонна Томпо границатыгар прогноз диэн улахан месторождение бар. Эмиэ полиметалл полиметаллический руды хостонор. Ол онтон бу икки сылын биһиэхэ туох урда таһа тураллар. 200 бөһөн тынч. Оны ол урдааны ол Верхоянскай границатыттан бу Нежданка обогатительная фабрика реденнер обогащайдыылар. Онно ол үлэни ыытарга Тополинайга перевалочнай базалар курдук бааллар. Хастан улахан перевозчик. Мостоту таһа дьыаллар, билин полиметалл бэйэтин үбүнэн хаччынан бу томпойрого туоруур билигин ол месторождениега бараары халгыы. Оны тэҥэ ити мааны питим агылки месторождениетер, онно эмиэ элбэх баайы тутааччылар, геологтар кэлэн үлэһи Онно кинилэр бары бу фабрика да аһылла илигиттэн үллиир илигэ наадыйаллар хэп. Оны биһиэхэ бииртэн үшү, бу холобура икки сылааҕыта биһиэхэ Тополинайга уровень безработицы үрдүк этэ хэптэр. Бу үлэтэ суох дьоннор бу бааллар бэлиэтинэр да. Билигин былаана ону дьоннорбут хуох эптэ. Оны дальше баран биһи холобура ити кэлбит тэрилтэлэр үрдүк хамнаһы предлагайдыр буланнар Биһиги атын бу бюджетнай тэрилтэлэрбиттэн, атын да тэрилтэлэртэн, энергетиктартан даҕаны ити особенность ити бу табаһаттарбыт даҕаны кинилэргэ көстүлэр холобура. Табаһатын хамнаһа били мурот була диэп, мурокка тиэдиллэр. Бу стандартнай стада кине, онтон нестандартный стадалар диэн бар. Олор өстө кыра хамнаһалалар. Ол дьоннорун холобура тоқо кэһэнэрэлэр биһиэхэ билигин көстүлэр. Хамнастаах эргэ. Ону табаһыттарбыт ахсаана тиийбэт буолан билигин. Вопрос имеет тиийдэ. Улин промышленность кэлэрэ араас өрүттээх. Билин булаана, конечно, дьоннорбут үрдүк хамнастаннара биһиэхэ үчүгэй булаа А так биир билигин биһи долгуйарбыт диэн бу табаһыттара хаалар туохха киирэн эрэбит. Холобура хаандыга иһин көрдөхө үрдээх элбэх Этээстээх дьиэлэр тутуллубуттар, хаҥа тутуу өҥөтө баран эрэр эбит. Ол ата бу нэһилиэккэ переселение программата бу хаарбах дьиэттэн дьоннору көһөрүү программата күүскэ үлэлээбит. Онтон бу үлэ халҕанар буолуохтаах билигин үһүс этапка киирдибитти. 2017 сылга киирбиттэрэ. Ону төһө дьиэ тутунна, уна хас киһи көстө билиҥҥи туругунан? То бу үлэ халҕанан бара турар. Бу иккис этап тиийбит биһиги. Олор 19 сылтан хаалынан баран 25 сылга бүтэр диэн. Бу этапка биһиэхэ уопсайа бу тохсунньу бастакы күнэ 17 сылга бу аварийнайынан биллэриллибит дьиэлэр киирбиттэрэ. Уопсай бу аварийнай дьиэбит иэнэ биһиэхэ 57 тыһыынчаттан тахса квадратнай метра. Онно үс тыһыынча курдук киһи бу программа хапсыктах бу быйыл түмүктэннэҕинэ. Элбэх дьиэ тутулунна бу почти бу хас биирдии нэһилиэккэ бартыгар биһиэхэ улууспут үлэ барда, бара да турар. Ол түмүгэр холобура ити ити эмиэ Тополинай ылан көрөр булахпытына биир даҕаны хаарбах дьиэ хаалбата. Былырын икки дьиэни киллэрбиппит, бүтэһик икки дьиэни. Бу Хаандыга эмиэ былырын икки улахан дьиэни киллэрбиппит. Быйыл эмиэ икки дьиэ киириэхтээх үлэҕэ. Саһыл нэһилиэгэр Сибиир дьиэни киллэриэхпит, быйыл Кириэс Халдьаайы киллэриэхпит, бу аҕай хонугунан эмиэ отуттан 32 квартиралаах дьиэни. Ол иһин элбэх үлэ барда. Аны Улус киһиэр эрэ буолбакка нэһилиэктэргэ эмиэ күүскэ үлэлэһэр. Нэһилиэктэргэ бартыгар барда. То бу эмиэ халҕаныахтаах бу 25 сыл бу иккис этабынан биһиэхэ өссө хаста дьиэ тутулуохтаах кыра дьиэлэр. Теплый ключка буолаҕа аҕыс квартиралаах, бу Хайдыы нэһилиэгэр аҕыс квартиралаах, бу кыра кыра бөһүөлэктэр хааллар. Арытлаан ударник бөһүөлэгэр уопсай биэс квартиралаах дьиэ тутулуохтаах. Чэнник үлэ халҕанар. Онотон биир кэскилээх хайысха бу бэйэн эпитин курдук туризм булар буолла дии. Онотон туризм хайысхатыгар граннары кытары үлэлээһин, бу федеральнай хаччыны үбү киллэриигэ уонна урбаанньыттары өйөөһүҥҥэ туох үлэни ыытаҕытый? Онтон мин санаабар биһиги республикабыт нэһилиэнньэтэ бу Томпоҕо хайа баарын ити ковид кэмигэр биллэр эптэ. Элбэх ол ковид кэмигэр бу граница барыта сабыллыбытын кэннэ атаан ону маны барба буолбутун кэннэ бу манна олохтоох туроператордар баһахарын туроператордара бу бэйэбит манна олохтоох таанан кыыспыт баарта кини итинник турдары оҥорон бу билигин күүскэ социальнай хитимнэр хайдыбыт кэмнэригэр дьон барыта биллэ билигин. Онно ити өттүгэр хастааны бу предприниматель онтон үлэтин күүскүлээн хаҕалаан эрэллэр диэх наада. Бэйэһинэ барыта туох хаҥа хаҕалаан эрэр диэх наада. Ону билигин былаана мин Нестрой Дария диэн бар, биһиэхэ манна бу Хаандыга олохтооҕо. Кини адьас атын эгге үллэһэ диэбитэ. Ону бэйэтэ бу чугас дьоннорун түмэн, хайаан, иллэрээ аһылтан ити вопроска күүскэ үлэлэһэн ОДО диэн туристическая база тэрийдэ. Ол тутуар кини бастаан дальневосточный гектарынан хир ылан баран социальный контрактка бу Министерство социального труда барбат биһиэнэ. Ол нөҥүө социальный контрактары хаста булан кыттыган хаста контракт ыланнар дьиэ тутан Холобур, биһи олохтоох бюджеттан эмиэ кыртык улар өйөөппүт ити солнечный солнечный панель ыларга чэнник бу үлэлэрин күүскэ халааттар этеттир. Оны все да этэргэ барыта инникитигэр аяк хонуктааҕыта бу министерство предпринимательствотын ити замминистр тиэһэ диэбитэ киниэхэ тиийэн баран эмиэ анал хүбэлэри биэрэн хайаан дьоммут просто өрө күүрүүлээхтэр мында главное дьон кэлэр булаайы түгүннэн туһанаммын бу хахерин олохтоохторун бу хаамай көрө көстүүнү хайаны хаамай чугас хайалар эппитин курдук биһиэхэ бааллар ити биһиги кэрэһирбитигэр кэлэн көргүтэ ыҥырабын онно Ити анал уже тэрилтэлэр предпринимателлэр бааллар, кинилэри кытта сибээстэһэн кэлэн ыалдьыттаан, көрүн, хуньанын, дуоһуйун. Яков Иннокентьевич, эйиэхэ кэпсээнниин махтанабыт, уонна үлэҕэр ситиһиилэри, онтон Томпо улууһугар сайдыыны баҕарабын. Махтал. Кылгас тохтобул кэнниттэн биэрибит түмүктүүр чааһыгар киириэхпит. Биэриини салгыыбын. Өркөн өй үлэтэ саахымат түһүлгэтэ. Бу күннэргэ саахымакка Ил Дархан Кубога ыытыллар. Бастакы түһүмэх Россия Блиц Гран-прита Покровскай куоракка буолла. Турнир түмүгүнэн бастакы икки миэстэни Саха сирин кыргыттара, республика уонна Уһук Илин хас да төгүллээх чемпиона, Россияҕа бастыыр иһин күрэхтэһии призера Туяра Пахомова уонна Уһук Илин Блиц көрүҥэр чемпиона Арина Васильева ыллылар. Үһүс бочуттаах миэстэҕэ 2015 сыллааҕы чемпион Наталья Погонина тигистэ. Турнирга барыта дойду 13 регионуттан 67 саахыматчыт кыттыыны ылла. Бу иһигэр тоҕуһа гроссмейстер. Биһиги хахмат таһыма диэн билигин эдэр кэскиллээх ыччаттар тахсан эрэллэр. Ол курдук бу Россия первенствотыгар икки кыыс бастаабыттара, биир классикаҕа, биир быстрая шахмакка уонна композиция эмиэ миэстэлэһэллэр. Уонна бу Дальний Восток улахан дьоннорго эмиэ биһиги кыргыттарбыт миэстэлэһэллэр. Биир уол булан эмиэ композиция үһүс буолбута. Ити холобур 13 саастаах уол улахан дьоннорго үһүс миэстэ буолар диэн диэн дьэ үрдээх диэххэ. Здесь одна из лучших организаций в России по отзывам коллег с прошлых лет. Он уже третий раз проходит в этом году. Ну и вот тот день, который я здесь нахожусь, все на самом высоком уровне. Я уже очень много успел посмотреть, было много общения. Я вижу, что шахматы здесь очень любят, они развиваются стремительными темпами. Уже много якутских шахматистов принимает участие во всероссийских турнирах и успешно принимает участие. Маны сэргэ Дьокуускай куоракка эр дьоҥҥо Россия Кубогын фанбет күрэҕэ уонна түргэн саахымакка Рапид Россиятааҕы Гран-прита ыытылынна. Бириис уопсай суммата 2 мөлүйүөн солкуобай. Манчаары оонньууларын түмүк түһүмэҕэр путевкалары бэс ыйын 15 күнүгэр диэри оонньотуохтара. Билигин барыта 774 путевка оонньонон турар. Алта сүүмэрдиир чемпионат ыытылынна. Сүүрбэ иккис Манчаары оонньууларын көрсө алта спорт эбийиэгин тутар былаанныыллар. Ол курдук Ытык Күөлгэ элбэх хайысхалаах спортивнай комплекс уонна тыһыынча миэстэлээх стадион үлэҕэ киириэҕэ. Маны тэҥэ Таатта Чөркөөҕөр, Ньурба Чаппандатыгар модульнай спорт саалалара, Бүлүү улууһугар өйдөөх спорт балаһаакката, Томпо оройуонун Кириэс Халдьаайытыгар спорт саалата тутулла турар. Сүүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньуулара саҕаланара 100 күн хаалбытын таатталар дьоһуннук бэлиэтээтилэр. Сиһилии Вера Матвеева сюжетыгар. Үс, икки, биир. Билигин олус көхтөөх түһүмэхэ кэллибит. Манна хас биирдии хамыыһыйаттан транспорт, дьону түһэрии, тутуу, благоустройство, культура эйгэтигэр атын даҕаны хайысхаларга бары олох күннэтэ кэриэтэ үлэлиэхтэппин наада. Хайаан даҕаны быйыл сайын Манчаары оонньууларын Ытык Күөлгэ Тааттаҕа олус үрдүк таһымнаахтык уонна өрө көрүүлээхтик ыытыахпыт диэн биһи бигэрэллээхпит. Бары тылларын курдук сахалыы олимпиадабыт биһиэнэ төрүт көлүөнэбитигэр тот олох туох була суотталаах күрэхтиһии буолла дии биһи норуоппутугар. Тон спортсменнарга туох диэхпиний дьарыктанан иһин туох баар хотторуу да буоллун иһин биир барыта кэлиэҕэ кыайыылар главное тон дьарыктанан иһиэххэ наада бэйэҕэр итэҕэйиэххин наада. 22 Манчаары оонньуулара быйылгыттан саха төрүт көрүҥнэригэр күрэс дэнэн, бэйэтэ анал өрөгөй ырыаланан сайдыы саҥа таһымыгар тахсыаҕа. Онон таатталарга икки бүк эппиэтинэс, үрдүк итэҕэл сүктэрилиннэ. Оттон бу тэрээһин норуот кыаҕынан эмиэ күүскэ барыан наада. Республика өттүбүттэн биһиэхэ улахан өйөбүл ылылында, оҥоһулунна, элбэх объект тутулунна, бу сүүрбэнэн, биэс сүүс сылынан бу хайдыы барыаҕа кырдьык Таатта улууһугар. Онно манна этиэм этэ биһиэхэ бу Таатта түмсүү Туймаада Таатталара бөлөх уолаттар, урбаанньыт уолаттар туора турбаккалар уже уонтан тахха мөлүйүөн харчыны мустулар бу фондаҕа. Онуттан биһиги ыҥырыахпыт эрэ биир дойдулаахтарбытын бастатан туран куоракка олорор таатталары бу хамнааһынтан туора турбакка ким кыалларынан күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабыт. Табыс түмсүүтэ бу ыччат сайдыытыгар, уопсайынан республика ыччата сайдыытыгар улахан кылааттаах түмсүү, онон биһиги ыччатабыт өйдөөннөр, маннык бу Манчаарыттан хаалаан улахан тэрээһиннэргэ түмсэннэр, бу була тэрээһиҥҥэ барытыгар көхтөөх кыттыыны ылыаххайын, биһиги төрөөбүт түөлбэбит Тааттабыт сайдарын туһугар, биһиги төрөөбүт Сахабыт сирэ сайдарын туһугар. Өрөгөй күн үөрүүтэ алаас ахтылҕанын дойду үтүө сонуннарын кытта ханыыласта. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Кулун тутар сүүрбэ сэттэ күнүгэр прокатка тахсыбыт Саха сирин Speed Star спортивнай драмата бастакы өрөбүллэргэ киллэрбит үбэ-харчыта барыллаан 9,5 мөлүйүөн солкуобайтан тахса буолла. Үгэс быһыытынан киирбит харчы улахан аҥара кулун тутар сүүрбэ тохсус 30 күннэригэр киирбитэ. Онно киинэ 5 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайы хомуйбута. Эрдэ атыылаһыллыбыт билиэти учуоттаан туран киинэ прокатын уопсай дохуота 9,5 мөлүйүөнтэн тахса солкуобайга тэҥнэстэ. Speed Star дойду үрдүнэн өрөбүллэргэ тахсар релиз түмүгүнэн сүүрбэ бастыҥ киинэ иһигэр киирэр кыахтанна. Москваҕа Иллюзион киинэ театрыгар режиссер Сандал Баишев балтараа чаастаах Диодорова «Итэҕэй, эрэн, кыай» диэн саҥа киинэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Бу киинэ сценарийа Паралимпийскай оонньуулар үрүҥ көмүс призера, Европа аан дойду харбааһыҥҥа чемпиона Анастасия Диодорова олоҕун кэрчиктэригэр олоҕуран суруллубута. Эдэр режиссер Сандал Баишев бу бастакы улахан үлэтинэн буолар. Киинэ сценарийын кини 2019 сылтан саҕалаабыт. Киинэ сүрүн устуулара былырыын Саха сиригэр уонна Москваҕа ыытыллыбыттар. Киинэ байопик жанрынан уһуллан аатырбыт спортсмен кыыспыт төрөппүттэрэ Людмила, Алексей Диодоровтар оҕолорун ситиһиилэригэр тус кылааттарын кини бастакы тренера Наталья Викторовна Степановалыын 2003 сылтан саҕалаан дьаныардаахтык дьарыктанан, араас ыарахаттары бииргэ туораан спорт эйгэтигэр үрдүк чыпчааллара дабайбыттарын туһунан итэҕэтиилээхтик кэпсиир. Киинэни аан бастаан көрө Анастасия Диодорова чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо, бииргэ үөрэммит оҕолоро, биир дойдулаахтара мустубуттар. Саха сирин бэрэстэбиитэлистибэтин министиэристибэтин, сенатор Егор Борисов, Государственнай Дума дьокутааттарын ааттарыттан устар бөлөххө артыыстарга наҕараадалары махтал суруктары туттардылар. Эбэн эттэххэ, Саха сиригэр Анастасия Диодороваҕа анаммыт киинэ Саха сирин кинотеатрдарыгар муус устар 17 күнүттэн саҕалаан көстүөҕэ. Мин ровно Москваҕа Тыгын Дархан кинигэ үлэлии сылдьаммын 2019 сыллаахха Диодоровты кытта билсибитим. Уонна онно бастакыбын этии киллэрдэҕим дии, бу маннык идея баар, туох чааһыныгытый диэн. Ну, үөрүүнү кытта үлэспиттэрэ. Онтон 19 сылтан саҕалаан сценарий суруллан, 23 сыллаахха уһулан саҕалаабыт. Мин олох кадер киинэ курдук көрбөтүм. Как будто бэйэм олоҕум мин бэйэм иннэ баар курдук барыта аҕабыт наһаа үчүгэй олох просто наһаа үчүгэйдик биэрбиттэр наһаа долгуйаммын олох хараҕым уута хаккыраан көрдүм уонна тренербытынан олорон эрэн кэпсэтэ олорбуппут туох диэн аа ити онно буолбута бу манна буолбута диэн бары случайдар онно өссө бэйэм ити төрөөбүт күөлэркибин көрөммүн наһаа долгуйдум потому что мин сайынын эрэ көрөбүн кыһынын көрбөт буоллаҕым дии Наһаа кыра этим буоллаҕа дии ити травма буолбутугар ол иһин ол түгэннэри олох өйдөөбүн оҕо сааспын олох наһаа үчүгэйдик саныыбын. Билигин уже спортом барбытым, үлэлиибин Федерация плавания республики үлэҕэ ыҥырбыттара. Ол онон адаптивное плавание сайыннарабыт. Нэдиэлэ сүрүн түмүктэрин түмтүбүт, сүрүн түгэннэрин сырдаттыбыт. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.